Un feu de parc comme les plages. Le vent menace le château de sable façonné de mes doigts. Le temps ne part, mais personne ne lasse. Le soleil passe, l'écho s'évade sur la dune du Pila. Au gré des saisons, des fantômes, je m'abandonne à ces lueurs autrefois. Au gré des saisons, des décisions, je m'abandonne. Et quand les souvenirs s'en mêlent, les larmes me viennent, le chant des sirènes me replonge un hiver en mélancolie cruelle, harmonie fluette, forêt solitaire. Combien de faces, combien de frasques, combien de traces, combien de masques avant de nous laisser là-bas. Poser les armes contre le large, trouver les calmes dans ce regard avant que j'ai une mine noire. Au gré des saisons, des fantômes, je m'abandonne à ces lueurs autrefois. Au gré des saisons, des décisions, je m'abandonne. Quand les souvenirs se mêlent, les larmes me viennent, le chant des sirènes me replonge en hiver. Et la cogne cruelle, harmonie fluette, forêt solitaire. Ta-da-da-da, ta-da-da-da-da. Je marche mon exode, il n'y a plus de chant. Je ne demande plus rien. Je suis la plaie où les mensonges brûlent. C'est sous ma peau que remue le monde. La peur tremble embourbée. On avance. Je marche derrière ma vie comme un esclave. Je ne supporte pas le spectacle de mon visage. Je vis pour démentir les oracles. On sait de quoi on parle quand on peut se taire ensemble. Je vois les lèvres écrasées des mains, les morts fondus, leur supplice sur le dos. Leurs sourires sont des bêtes qui se retournent dans leur gorge. L'exode est un arbre brûlé. Fuir. Sé que vengo de un lugar que no me corresponde, pero al cual yo pertenezco por completo, que he crecido para aprender que hace falta partir. Partir cuando comienza a ponerse caliente, cuando comienza a ponerse bien, que hay manos que te sostienen, que tienes manos, que haría falta amontonarse en cafeterías junto a las vías férreas, comer una vez al día, dormir en camas minúsculas, esperando no despertarse, luego de sentir el sol acariciar el vientre desnudo. Después de todo, es tan bueno comenzar de nuevo. Es tan bueno, una vez más, tener las manos que uno ha tenido mucho antes de dejarse atravesar por la desgracia de todas las porquerías que has dejado arrastrar. Hoy me merezco el asombro. No te he decepcionado todavía. Tengo que decir que no me has dado la ocasión. Es tan agradable reconocer que podemos reconstruirlo todo, que podemos contarlo todo,
que siempre tenemos una oportunidad de frenarse para abrazar a alguien que no es como nosotros. Y es que he aprendido a partir. Y es que es tan agradable creer que hay lugares donde nadie ha sido maltratado todavía. No tienes suficientes recuerdos para aprender a partir antes de la noche. Partir. Lo imposible. Si hoy muero, esparcirán los vientos y los mares mis nervios, mi corazón, mi piel, sin dejar huellas. Lo habré escuchado todo, sueños ni despertares, y no habrá estado allá lejos en las estrellas. Sé que donde quiera en esos universos lejanos, errantes cual nosotros, en blancas soledades, en noches de dulzura, tendremos las manos sueñas con multitudes otras humanidades. Sé que hay razas hermanas en las claras estrellas, solas como nosotros. Lloran compañía, de noche hacen señales. No iremos hacia ellas, nos acompañaríamos en la inmensa agonía. Se abordarán los astros seguramente un día, tal vez brillará entonces la aurora universal, que las raras utópicas proclaman todavía, se alzarán contra Dios un clamor fraternal. Mas antes de ese día los vientos y los mares esparcirán mis nervios, mi piel, sin dejar huellas. Todo se hará sin mí, sueños ni despertares, y yo no habré vivido en las dulces estrellas. Muero y vivo a la vez. Me ahogo y quemo. Alterno el frío con la calentura. Y es mi vida tan plácida y dura. Tedio mezclado con un gozo extremo. Lloro y río a la vez. Confío y temo. Y en mitad del placer siento tortura. Mi bien se va. Mi bien nunca perdura. Y me seco y doy flor. Oro y blasfemo. Así inconscientemente amor me lleva. Y cuando pienso estar más desolada,
Salgo, de pronto, con una nueva pena. O creyéndome cierto de mi dicha, y en lo más alto de la hora más deseada, amor me vuelve a mi antigua desdicha. Camino por la soledad de los libros. Mi corazón helado con estas memorias heladas. El viento golpea contra ventanas. Ha sido necesaria toda una vida para que el crujido de la madera suscite una espera esencial. Más allá del jardín, más allá del tiempo, entre nosotros están los censos caídos de los castaños, el fuego de las hojas en la bruma, las ventanas violetas, cada cosa en su sitio. Sin embargo, lo desconocido está próximo como un pájaro inquieto. La tormenta de los orígenes teje ascuas que nos empujan hacia adelante, escapando a las paredes del mundo. Avanzamos sin indicios, multiplicando las ventanas, provocando el universo. El espacio controlado, el tiempo liberado. Vamos sin relevo, destetados de respuestas vanas, angustiados por la llamada sin nombre. Balada sobre mínimos temas. Conozco en la leche cuando cae al mosco. Conozco a lo lejos el hombre que asoma. Conozco el buen tiempo y el malo conozco. Conozco el manzano si veo la poma. Conozco los árboles sacando su goma. Conozco al maestro y al vago a sí mismo. Conozco las flores cantando su aroma. Lo conozco todo, excepto a mí mismo. Conozco el vestido si el cuello conozco. Conozco en el vuelo perdiz y paloma. Por el criado, el amo, siempre reconozco. Conozco al tramposo cuando oigo su idioma. El monje en el hábito y al pillo en la broma. Conozco en el velo la monja a sí mismo. Y el vino en el vaso cuando otro lo toma. Lo conozco todo, excepto a mí mismo. Conozco asno manso y cabello hosco. Conozco la carga que cada uno toma. A Beatriz, a Laura, a Isabel conozco. Conozco el abismo y también la loma. Conozco el reposo y el sueño a sí mismo. Conozco las faltas de averroísmo. Conozco los grandes poderes de Roma. Lo conozco todo, excepto a mí mismo. Lo sé todo, príncipe, en serio y en broma. Conozco al que es pálido y al rojo a sí mismo. Conozco la muerte que todo lo toma. Lo conozco todo, excepto a mí mismo. Thank you.
Mientras te sientes único ser pensante y consciente, la vida emerge en todas las cosas terrenales. La libertad encausa tus impulsos vitales, pero de tus designios el cosmos se halla ausente. Descubre en cada bestia un ánima latente. Son las flores abiertas, fuerzas espirituales. Un misterio de amor se esconde en los metales. Todo es sensible y todo te afecta intensamente. Teme en el muro ciego un ojo que te espía. En la materia misma el verbo se halla injerto. No le hagas pues cumplir una consigna limpia. Un dios oculto habita en cada ser oscuro y como un ojo bajo su párpado entreabierto palpita en cada piedra un espíritu puro. Yo jamás busco atajos, dilato el tiempo con desmesura, girando sin cesar en torno a mi propio sol. Viajero hacia la eternidad, viajero hacia otras vidas, devuelto a la superficie sin descanso por la misma espiral que acaba de tragarme, la espiral que me devuelve al infinito centro. Aimé. C'est à travers le corps retrouver l'âme. C'est aussi par les sentiers de l'âme aller à la découverte du corps. Aimer, c'est mêler l'âme au corps, le corps à l'âme. C'est encore du bout des doigts, au fond de l'être, toucher. Sentir et reconnaître avec la chair, avec l'esprit, sans deviner lequel est pris et lequel prend, sans pouvoir dire qui se réveille et qui s'endort, lequel commence, où finit l'autre, quel est le vif, quel est le mort. Recordando a nuestra querida Manola, cuya presencia estará en cada escenario, en cada poesía, en cada pieza teatral, en todos esos espacios que llenaba con su imponente personalidad, su sonrisa y esos abrazos del tamaño del puente que estremecen a las montañas. Hasta pronto, poeta. ¿Quién soy? Mujer, hoja viajera con deuda de tiempo. Cancelo lo que debo con amor. Soy puerto seguro para anclar la razón. Soy horizonte donde crece el alma en la distancia. Soy ciudad, sol de mi existencia. Soy tiempo, abismo de plumaje. Días revestidos de primavera, soy patria, historia, geografía, soy libertad, grito perenne de mi género. Soy palabra, hago pedazos el silencio para desafiar la violencia contra la mujer y prolongar mi presencia real sobre la tierra.